Saib cov khoom no na, nag hmo ces kuv me xa rov qab xa zaub xa txiv tsawb xa puas luj tuaj na. Tiam sis mas twb yog nag hmo los txog ces lig lig ces tsis tau thaij, tag kis no sawv ntxov los thaij na. Kuv me mas txav deb tshaj plaws tuaj na. Xa puag txawv teb chaws tuaj na. Puag nram Nyab Laj tuaj diam ho lam hais na. Puag nram Lab Nyaj teb tuaj diam ho. Tuaj tuaj txiv tsawb ntsoog tas, ntsoog tas li. Tiam sis mas kuj tshuav cov ntau. Tsis tag nrho cov no na. Cov no yog cov txiv tsawb thiab cov puas luj, kuv me xa tuaj puas luj ntuj tsaug na. Me xa tuaj ob zaug npaj no lawm. Kuv me hlub kuv tshaj li os. Cov no thiab na. Saib peb saib seb cov no yog dab tsi os. Sab no tsis yog sab hluas daws. Peb saib cov no. Yus nyob puag Xeev Khuam los yus yog yus niam tus ntxhais ces lawv yeej xa tuaj li na. Qhov no yog zaub txhwb, zaub txhwb thiab dos. Kuv me rov qab xa yam qub tuaj thiab na, dos zaub txhwb. Cov dos no zoo no tiam sis qab heev na, cov no nws tsis yog cov dos lawv rau chiv na. Cov no ces tsuas yog dos tha ma xaj, nws tsis yog es ywg tej chiv kom nws zoo sai sai na yom. Ces nws rau quav qaib thiab quav nyuj tej ntawd ces koj, cov no mas nws noj qab thiab cov zaub txhwb no mas nws yog zaub txhwb, yog koj nyiam tias koj rau lwm yam los koj rau los koj tsis rau los nws tseem zoo zoo na nyob rau teb chaws Nyab Laj li ntawd. Kuv niam mas hlub kuv tshaj plaws li na. Saib cov no thiab seb yog dab tsi ne cov no na. Cov no yog es zaub thiab na. Yog ntsis taum mog na, ntsis taum mog thiab zaub paj. Kaus zaub paj, kaus zaub hmoob lees na, cov no ntsis taum mog. Tawg paj paug xwb na. Cov no yog es no kaus zaub hmoob lees sub, zaub ceg ntev ib txhia ces lawv kuj tias tsis paub ho peb ces peb kuj hu tias zaub ceg ntev thiab kaus zaub qab zib li ntawd. Ho thiab cov no na, cov no yog zaub dawb. Zaub dawb no mas, cov no zaub dawb es ua tha ma xaj na, tsis yog tias ua ywg chiv rau kom nws loj sai sai na, nws tsis yog li ntawd na. Kuv me ua tsaug na, koj cov zaub rov qab tuaj txog kuv los koj tseem xa ib zaug tas ib zaug tuaj rau kuv thiab. Npaj no mas kuv me tseem xa ntau tshaj npaj pas tas, npaj hnub ib. Zaum ib lawm kuv me xa ntau tshaj plaws na. Ntau heev li na cov no na. Nws yog ib qho hais tias, ub, ntsis taum mog mas mos tshaj plaws li na. Kuv me mas de kiag qhov mos mos xwb, kuv me cov no na, kuv me yeej tsis de lwm yam kiag na. Thob rau mas. Ces ua yuav cov kaus zaub no mas qab heev, npaj ib kuv me xa tuaj ces peb noj yeej tsis dhuav li na cov no. Cov no mas yuav tsum tau muab vauj hauv lub hnab no twj ywm mas nws thiaj tsis laus sai os, rau qhov tias tib co ntxiv qab heev. Kuv ces laj tos kaj ntug tiag tiag ces tag kis no ces kuv sawv ntxov tshaj plaws na. Kuv sawv los ua noj. Nag hmo ces peb kuj tsis tau noj tias kuv tus txiv tsev kuj tias yuav lab ib co fawm los peb noj ces peb kuj tsis tau noj mas kuv lub siab mas nyob rawv xwb na, kuv ces tos rawv cov no na kuv na. Cov no ces yog cov kuv cia siab tshaj me, ua koj tsaug koj xa ib zaug tas ib zaug tuaj thiab. Ua koj tsaug ntau na, kuv ces twb tsis muaj dab tsi rau kuv me li os. Kuv ces tsuas tau tib lo lus hais tias thov Vajtswv foom koob hmoov rau kuv me no xwb. Ces kuv twb tias pab tsis tau koj dab tsi los koj tseem xa xa tuaj rau kuv na, kuv ua koj tsaug ntau na. Peb mus saib thoob zaub pos uas kuv me muab tuaj thiab os. Kuv me tseem xa zaub pom xa ub xa no tuaj rau kuv tib si li na. Ces tsis muaj leej twg hlub yus npaum yus niam na, zaub los xa, nqaij los xa li na. Tuaj mas yuav nqaij tej tuaj tib si tiam sis mas nws xa txiv tsawb tshwj xeeb tshaj plaws ces cov khoom thaj mab xaj no yog ib yam kws tias kuv zoo siab heev na. Nyob teb chaws Xeev Khuam no ces noj zaub rau chiv xwb nkaus, mus yuav chiv los xwb nkaus es rau rau yus thiaj tau noj. Nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces tsis rau dab tsi los cia li tau noj lawm na, tsuav koj saib xyuas zoo xwb. Ces thaum twg los tseem yog lub txee qub na, thaum twg los tseem muaj ob lub taub nyob li qub na kuv na. Cov no zaub dawb, cov zaub dawb zoo li no tiam sis nws qab txawv. Ib hom zaub dawb xwb tab sis cov no mas nws ho qab txawv rau qhov tias cov teb chaws no mas nws muaj ntsis tsw tsw tshuaj na. Lawv tsuag tsuag tshuaj ces tsw tsw tshuaj, cov zaub no mas koj ua thaj mab xaj li no mas koj noj nws qab thiab, nws tsis tsw tshuaj tsis tsw dab tsi os, nws tsw tsw zaub xwb na. Ces koj haus noj nws qab qab heev na, ces peb mus saib, kuv yuav tsaws kuv me thoob zaub pom rau peb saib na. Lub me no na, kuv me thoob zaub pom no nej hais tias npaum li cas no, 10 lus, 10 tawm lus, rau qhov tias hnyav heev. Kuv twb ib sab tes yus twb tuav tsis tau na, ntau heev na. Ntim tuaj nag hmo ces kuv twb muab noj noj, ces kuv ces twb tos tsis tau ces tag kis no sawv ntxov los thaij rau nej sawv daws tau saib tias yus niam hlub yus npaum cas na. Twb tsis hais dab tsi na, zaub xwb na, twb xa tau pom xwb ces kuv me twb hu rau kuv tias xa, muab zaub rau lawv nqa los na, koj mus tos no xwb na. Twb tsis qhia yus hais tias nej puas noj los sis tias nej puas xi os no li na. Yeej tsis noog yus li, nws yeej paub paub yus na, yus yog nws tus me nyuam ces nws yeej paub paub ces nws cia li hais tias xa kiag tuaj, xa kiag tuaj ces tias mus tos na no xwb. Mas nws hlub kuv tshaj plaws na. Rooj no, ib rooj no ces yog kuv me xa tuaj xwb nkaus na. Tag nrho lub rooj no ces kuv me xa tuaj. Hlub kuv tshaj plaws li lawm na kuv me na. Kuv ces tos ntsoov cov zaub no cia siab tiag tiag na cov no. Cov zaub qaub no mas ib co zaub pom zaub qaub no mas yog hom kuv nyiam nyiam tshaj plaws li na. Ces thaum ub ces kuv nrog kuv me nyob ces kuv yeej noj cov no heev ces kuv me yeej paub lawm. Ces kuv me thiaj xa tuaj ho kuv ces cov dos zaub txhwb no los kuv nyiam nyiam thiab os, ces kuv niaj hnub muab de tuav noj ces kuv me yeej paub paub kuv lawm. Ces kuv me thiaj li muab cov no tuaj ho cov puas luj no los kuv me yeej paub hais tias thaum ntawd kuv nyiam nyiam tshaj plaws. Ces kuv me thiab kuv phob nkawd nyob ces kuv niaj hnub nqa ntsev kua txob mus ntsw ces kuv me thiaj xa tuaj, xa tau tsib lub tiam sis nag hmo twb muaj ib lub noj. Cov txiv tsawb no los ib yam nkaus ne. Tag nrho cov kuv me xa tuaj ces kuv me yeej paub paub kuv me tus ntxhais lub siab no los mas, ces kuv me thiaj xa tag nrho yam es kuv nyiam nyiam no tuaj xwb. Cov no, tam sim no mas cov no mas yog cov uas nab npawm ib tshaj plaws no, cov kaus zaub no. Cov no mas yus cia siab tshaj plaws. Cov ntawm no mas hau tsuag ntsw kua txob noj mas qab heev, cov zaub dawb no na. Ho cov no mas ua kiag kua roj hau noj mas ub, nab npawm ib kiag li hauv kuv lub neej. Tsis muaj dab tsi los muaj cov niag no xwb, twb tsis hais hau dab tsi, hau rau ntsev los twb qab rau kuv li. Ho kuv ces nyiam tshaj plaws cov ntsis taum muag thiab kaus zaub paj thiab kaus zaub Hmoob Leeg no mas qab tshaj plaws li na. Yog siab tshaj tiam sis cov no mas nws yog khoom tham mas xaj mas nws qab kua dua. Leej twg ho tias nyiam noj los kuj tias xa tau tawm thiab no, rau qhov tias cov tham mas xaj no mas tsis muaj leej twg muaj, tsuas kuv me xwb. Kuv me thiaj muaj xa tuaj rau kuv ntawm Xeev Khuam no xwb. Dua li ces tib co hais tias lawv yeej ywg chiv tas zaj tas zog rau mas thiaj li xa tau tuaj muag na yom. Tiam sis kuv me no ces kuj tias Tham mas xaj tiag tiag xwb os cov no na, nej kuaj los yeej tsis muaj ib qho hais tias khe mis dab tsi nyob rau hauv no na yom. Ces kuv thaij li no rau nej saib xwb na, es ua tsaug ntau os kuv me koj xa tuaj rau kuv, koj hlub hlub kuv koj niam xa tuaj rau kuv tau noj lawm ces xyov koj puas muaj nyob nram koj tsev lauj, tiam sis koj xa tuaj rau kuv ces kuv tsuas paub tias koj li ntau ntau no xwb na, ua koj tsaug ntau, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj kuv niam.